Salom horas marihita saluhutna di hamuah kadamang do dainang manang di dia hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion itu hatta Jesus Kristus adorakso taparadi hatani itu hatta jumulu mahita martangyang asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anakna Jesus Kristus tu hatai. Amen. Hatani itu hata na gabi jamita di partangyangata na laos epistel di minggu papituhon dung Trinitatis di tanggal 10 Juli 2026. Ima hatani itu hata na tersurat di Yohanes bidu 10 ayat 10 sada rodi ayat 10 onom. Jala topik ni minggu disi hari parulupulupon di bangsoni debata hari sukacita bagi umat Tuhan. Hujaha marihita songonoma didok hatani tuhata. Parmahan nading gaddo anggoau disiaho parmahan nading ganido hosana humokop aka biru-biruna. Alai anggonani upaan naso parmahan situtu nasona puna biru-birui di ida pero babiat di tadikodo biru-birui lahoma porus gabi di soro babiatima biru-birui jala di paserakon ai si pangan gaji do ibana naso sumarihon aka biru-birui audo parmahan nadenggan hutadda do akana diau jala ditadda nasida doau songon amai na tumadda au jala au tumadda amai jala husiahod do hosakku humokop biru-birui. Arong dope aka biru-biruku na asing naso sian baraon. Ikodoho do akai togi honoku. Tangi honon nasida do suaraku dongi gabe sada punguam mai jala sada ma parmahan. Ima hatani itu hata di hamuah kadamang doho dainang di patadahu Jesus do dirina sahalak parmahan nadenggan gembala yang baik parmahan nadenggan doau ima didok di ayat 10 sade totua kamang doho tamuinang pernyataan gabe ulup-ulup manang berita sukacita dui ditikii di rohani natoropi Arong do hape parmahan nadinggan. Soni marupani las ni rohana sida madok di bagasar rohana. Las rohana sida mabige pernyataane. Tentu dakolan sekedar pernyataan alai sada bentuk pertanggungjawaban dwe di dok rohana sida. Buasa molo tawereng ano dibiddu sebelumna bidibiddu sia dibereng nasida do aka pemuka agama satiki aka siboto surat siboto patik do taka parisei na selalu mengklaim dirina parmahan alai memperlakukan nasida tidak baik aidung di pamalum Jesus adok sahalak na mapitung tubuh jadi didok disibuta sejak lahir dang na mapitung dung tubuh ibana alai mapitung dibuat tubuh jadi dibuat lahir rupane boro-boro las rohaniaka parisei mamereng namasai justru gabi sugodo rohana sida jala gabi diusir do sesuai do hatorangani rupane namalumi sian bagas joroe artina gabe dipapulik do ibana diasingkan tentu gabi suku-suku do rohana sida songoni do parmahan. Apakah itu yang disebut gembala yang baik? Jadi bui sajo do songoni atiak kamang do tamuinang digoar do dirina parmahan gembala nin narupani. Anggo judul lay bagat do parmahan seorang gembala. Alai bohado tindakanna, bohado perlakuanna tu na pinarmahan nai. Idon waing nagabe suku-suku di rohani aka natoropi. Jadi ketika Yesus mengatakan akulah gembala yang baik nina
Saya songon aik di tengah-tengah ni namauas doi. Bah, adong do hape parmahan nadinggan. Inna rohana sida, apalagi ma dung dibadikon tu aka kenyataan nabi nereng nasida sadiri. Jala di situasi si songoni, di tiki si songoni ma roh Jesus ma doktu nasida, asa takas manada parmahan natutu. Jadi molo tajahan non syabiddu sadai, memang iru nati nembak ni Jesus supaya hati-hati. Jangan sembarang dipabuat Jesus aka ciri-ciri ni gembala yang baik parmahan nadinggani, gembala yang sesungguhnya. Jala di baik Jesus perbandingan ni parmahan natutui tu parmahan gadungan. Jadi dakolan polisi gadungan na adong ate parmahan gadung ape adong do. Di baik Jesus ma omma parmahan natutu ciri-cirina jala odo ciri-ciri ni parmahan gadungan ni. Jadi molo tajaha turpuki molo au dapat tahu do onom rupane disi ciri-ciri ni parmahan natutu na parjulu ngapasti parmahan natutui disiahon hosana humoko biru-biru nai berkorban ibana, bukan mengorbankan tapi berkorban demi gembalaannya. Na paduahon ditada biru-biru nai parmahani jala ditada parmahani biru-biruna. Jadi saling mengenal. Boy do songoni ate ditada biru-biru do parmahan na alai parmahani tang ditada biru-biru na, atau sebaliknya ditada parmahani do biru-biru na alai adong do biru-biru lasso manada parmahan na. Yarong do ruas songoni rupani ba saya diripu do pe padita si a di gereja aidang marga siaha hamu tahe inna hape ngadua tau pidda padita nani dok no adao gabeninna padita na sinukun noma. Jadi di bagasar rohani paditai berarti dakya marminggu amat tau. Jadi sahatuna pidda padita na nidok nai tang dibereng ibana. Jadi boy masa do songoni dihuriai iya soi parmahani sadiri aidang ita dahua wamangin na isi doa mutahe. Na patuluhon tadda ni biru-biru natutu parmahan natutu manarihon. Jalan apa paton papunguhon. Nakid di ayat 10 nomi adong dope nasodisonen. Jadi papungokku doi gabesada inganan gabesada parmahan. Na palimahon dirajumi biru-birui napunana. Jadi merasa memiliki napaunopon radi majakon hahurangan ni biru-birui. Jadi saya adong do biru-birui na manuda, adong do biru-birui rupani nalari sia jalur. Alayang go parmahan na dinggan ibana, buido marga sisade-sade sian sisia pulusiai. Iro na pinatuduhon ni Jesus marhite-hite turpukon. Alay molo parmahan gadungani didok musi di bagasa turpukon nani upaan naso parmahan situtu dang berasa memiliki biru-birui. Idu asadang apala begitu harga dibain na pinarmahan nai. Na paduahon dang bertanggung jawab tu biru-birui. Ai buktina ditikiri da ibana roba biat malah lari do ibana ditadikod do biru-birui lau maporus. Totu hata bebiak disi gobarat doi tuah katantangan rintangan naniadopan ni biru-birui sadiri. Kemudian didok disi ciri-ciri ni parmahan gadungan ni sipangan gaji do ibana. Lapatanna ala ni gaji i do ibana marmahan. Jadi out sugari dang adong gaji i belum tentu ibana olo marmahan biru-birui. Pokokna wani piro maate. Na paupaton dang manarihon. Jadi suhar-suhar ni natadok na digijang nakkeningan ido dak papunguhon paserakod do. Jalan apa onopon dang ditadda biru-birui. Jadi dia tidak mengenal yang mana domba yang digembalakannya.
Hamua kadongan, tentu na perjulu na naing dohonon na tuhita marhite turpukon, ima asamana mahita membedakan dia do parmahan na dinggan, jala dia do parmahan na sodenggan, parmahan gadungan na tarok na keningan. Nunga tapabua digijangi, dia do tadda-tadda ni parmahan na dinggani, dohok na so dinggani. Alani marmana mahita. Ai bui do sasahala mengklaim diri na gembala, parmahan. Alai tarida dua non, parmahan na tutu, manang naso tutu ibana. Sian tanggung jawab na, sian ulaun na, dohot perhatian ni ibana. Tu nani gembalaan nai. Na padua hon, bah tutu, hobar tu topik ni minggu tai didok marulup-ulup disi ulup-ulup. Sukacita, baik kolas do rohata, ala adong do parmahan dadingkan roha. Jalana olo sumiahon hosana humokop hita biru-biru naon ima Yesus Kristus. Taingok ma satu hal nama cai tahari koto dinguluon asing niaka narikotia teh rikok do hepeng, rikok do materi, rikok do jabatan. Alai satu hal yang tidak bisa kita sangkal dang boy lupa honot tanama cari kok dingulu tau ni ma rasa aman. Molo di pesawat adong do safety, dia kakendarani rupani adong do safety, di bahaya disi rasa aman. Ingot ede sonang dilabung Yesus. Sonang narotusi nanin nai. Tunggodang pe dihita anggoso amat do marisuang bisude. Mana perjulu na dijamini Yesus di nguluni aka napinarmahan nai. Di pastihon di pasonang toktong rohanai, di pasonak toktong rohakon. Jadi di lehon Yesus rasa aman, rasa pasti tu napinarmahan nai. Tentu ido sada lasni rohata. Na padua hon ikolas do rohata dijako Yesus do hita apa adanya, bukan ada apanya. Dak songo parmahan gadungan nakiningan, molo parmahan gadungan ni olo majako biru-birui, molo adong do di ibana. Jala ima na olotong memerasate. Molo suadong do di pasob budui, jala di paloas do tanda kutip babiat mamul hari manang manohali biru-biru nai. Molo suadong ate di ibana. Selain rasa aman na tadok digijangin nak kiningan, tutudo honot tama penerimaan dijakon. Odo muse anggo apala na taha perluhon na manguluon. Tabayakom manuaeng akamang dohot tamuinang molo suarong be majako kita dang diterima behite hita sudi sumisi siak kita sudi buang muka dijabu pedang dijakon di lingkungan kerja pedang dijakon di lingkungan komunitas na peibana dang dijakon omarana ni dok na ate hukum sosial jala humacik doi sian hukum na adong di negara di pabeli sian komunitas odona humacit alanido di huriata molo dibigi hata di pabeli bahasa hira na satu ngamati do dihilalaru pani tangar gabe alani ikom manak do pasahato ni jala manat patorako ni asa unang terluka perasaan ni bana atik pe kopi cango do rupani di hakurangan nai di hasalaan nai alai mabigi di pebeli ninna aguh molo najulu ninna didok di ban arang nabi noto be jadi molo hona beli sada ruas sian huriai itor merasa do ibana ba dangadong be jala hiran aso di huriai be ibana na paupaton ikolas dorohata di sarihon parmahan nadinggani do hita di sariho Yesus do nguluta di sariho Yesus do nariko di hita ditugu do hita tujapalan nalomaki di patongon tujapalan nalomak ditugu tuai natiu jala di linggomi do hita di ragamnya kaparmaraan
Ido tong nani ko barhonna di pesalmen 27 ayat sada rodi ayat onomi. Palimahon las dorohata ala dirajumi Jesus dohita milikna. Dak songo parmahan gadungan naking guarna pe milik sendiri ate. Jadi mo lubu ni ko barho rupani dus doi songon natoras maradopon geleng na songo kita maradopon akayana kotai. Tungaha pe patu paun ni natorasido tapatu pado tu gelek tai. Jala tuk songo dia pe gelek tai bah toktong di rupani taparmahan. Ai dirajumi dirina, dirajumi mudarna, bohama rohana tu dirina, bohama rohana tu mudarna. Songonido Yesus maradopo kita. Jadi di bait Yesus hubungan ni Yesus itu hita songon hubungan ni amai tu Yesus. Ido asa sahat tu namate ibana humokop pitaon. Tabayakom manuaing songon natoras rupane maradopon geleng na tuk sohasia pe geleng nai tung humurang pe di hokop dui dia judui jala toktong dui di parmahan. Gugu pe macari arian nang botari lau pasikolahon geleki danina edeido songonido natoras maradopon yanakon. Lubi sianima tu hatai maradopon hita. Alani hamuah kamanami dohot inanami omma lasni rohat tanuaing. Marulup-ulup rohanak todita ala radi Yesus Kristusi gabe parmahan dihita. Sumarihon akan arikot di parnguluta jala pasisihon hita sianaka namartahi mangago ngulutaon. Jala ba tabaima Yesusi gabe tiruan dihita parmahan na dingkan rohai laho mamarmahani aka biru-biru na pinasaha nai tuhita. Margugo mahita patu pahosa. Amen martangiang mahita. Oleh ate diho Tuhan di hatam no kubigi hami pauratom may di bagasan rohanami asa di parbiho katami parbuin na dingkan parbuin na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.